Aduh. Assalamualaikum, selamat siang. Siang. Ayo. Ya. Orang-orang sakit pada bawa pingsan, bopot. Aduh. Eh, Pak RT nyampe. Mat, Ini nih. Sebagai partisipasi saya dengan Mamat, Iya, Bang. Saya kira tolong diterima dengan ikhlas dan tulus. Emang Emang banget kambing. Orang-orang Nggak seginian. Orang-orang nggak bisa ngasih kue, ngasih pot. Ah, Bapak cuma pesan deh ya. Tentunya kan Ade sebagai anak terpelajar, mempunyai pendidikan yang sangat tinggi. Nah, sekarang kau sering berkelahi. Apa yang dicari? Ade kan saya anggap Eh, kita emang nggak berantem. Nggak. Ada kaitan saudara apa apa sama Cuma Nilin? temen aja. Justru kita pengen nasihatin si Mirin sama si Mamat gitu. Jangan sampai berantem lagi. Iya. Itu jeleknya begitu tuh. Bukan anak sekolah pakai pakaian seragam sekolah. Itu bawaannya nanti saya deh. Ah, kalau gitu adik-adik yang manis, saya bersedia untuk mengantar adik. Saya khawatir nanti terjadi kedua kalinya apabila hal-hal yang kita tidak inginkan. Jangan. Dua, Lis. Iya dah kalau gitu. Nanti ya langsung aja Terus tuh. yang nganterin siapa nih? Saya. Saya aja lah. Gua Asal mengantar aja. Yang nganterin cokoh ya. Heran gua. Yuk. Pak RT mau nganter? Enggak usah dia. Biar Pak saya. RT biar Gua aja, sini gua aja aja. kalau ada tamu nanti Ya, ya, besok ya. Pak RT. Yuk biarin deh sama Pak RT. Eh, Baba sama Nur. Baba sama Nur. Ya. Apabila nanti di sini Pak Lurah nanyain, Heeh. Pak RT kemana? Ada urusan. Mali kemana? Sibuk ya. Iya. Ayo. Bisa ngasih apa, Mat? Ya cuma pisang, Mat. Ya, terima kasih Pak RT. Buat saya mana Pak RT? Nih bagi Nirin. Hah? Bagi Bukan makan Mamat doangan ini. Nirin. Pak, Pak saya sakit berdua. Ah, Weti, kedatangan saya kemari yang mana maksudnya mengantar ini anak perempuan dua, katanya kawan dari Mamat sama Nirin, kenal. Oh, iya. Saya terima kasih nih sama Pak RT udah nyusahin. Malah udah ke Kemarin. dokter. Oh Ke iya. dokter 24 jam. Begitu sampai ke dokter 24 jam, katanya udah pulang. Iya. Dokter 24 jam ngobatin saya apa tiba-tiba 3 menit Pak RT. Ini ilain nggak ujung ini ujung. Ilain nggak ujung ini ujung. Aduh, jangan, Kolokan sih ngomongnya lu. jangan, ya Wah, sia. kenapa sih kirain nggak nyusul sini? Tadi tuh ke rumahnya Pak RT dulu, terus dianterin. Ini sakit banget nih, nih, Mana ya? nih. Sabok. Aduh. Belum kena, belum kena. Kamu belum kena. Kenain apa cepetan? Aduh. Aduh. Minum, minum. Ingat, makanya jangan bandel-bandel. Iya, In. Coba lu Aduh, In. main-main. Minum. Minum, minum. Dia mah sakit ya sakit kepengen ini. Kakak Isa, In, Kakak Isa. Uapin, uapin, uapin. Uapin, In. Aduh, thank you, In. Terus, Mat. Thank you, In. In, ini tuh tahu rumah Mamat siapa yang ngasih unjuk, In? Pak RT yang nunjukin ini. Oh. Ini mama toh. Saya ajak lari, di orang diajak lari, orang dijepret. Nih akibatnya. Bukan Tadi aja. kan katanya mau ketemu sama Jihan. Iya nunggu di mana? Di dekat pasar. Ya pantas nggak ketemu dia di pasar, ini di kebun. Katanya mau di pasar. Gimana sih? Oh, tapi Jadi ini begini juga. dia tuh. Ya kan. Ini gara-gara Aan nih jadi begini nih. Lagian janjinya kan udah Jihan bilang di pasar, di pasar. Udah berapa kali ngomong coba. Terima kasih bener Ani. Jadi kayak apaan? Waduh. Jangan hias-hias, jangan hias-hias. Bersyukur lah. Assalamualaikum. Nah, masuk deh sini. Berarti. Eh, sini masuk kita pada kumpul. Aduh. Assalamualaikum, selamat siang. Siang. Ayo. Ya. Orang-orang sakit pada bawa pingsan, bopot. Aduh. Eh, Pak RT nyampe. Mat, Ini sebagai partisipasi saya dengan Mamat, Iya, Bang. saya kira Tolong diterima dengan ikhlas dan tulus. Emang Emang sih Mamat kambing. Orang-orang Nggak seginian. orang-orang nggak bisa ngasih kue, ngasih pot. Apa itu rumah gue? Ya kalau ini orang sakit tidak dikasih ginian, mama menjadi kambing. Kalau makan mah gampang habisnya. Ini kan sebagai cenderamata bisa ditanam seumur hidup. Orang sakit ini mata, ini sakit, ini nih, nang ini, aduh, aduh, nang ini, aduh, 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 Ya, lu kagak modal juga bagus lu. Gua tahu lu sirik, lu sirik. Ini Mat. Iya, ngelapin. Yang mana lagi? Nang ini, Ini hidung sampai biru-biru begini. iya, ateng uun, ateng uun. Besok gua minta ditabrak ah. Hidung ateng uun, lu mau ditabrak mau dipotong duluan. Aduh, ateng uun, ateng uun. Ini ya. Aduh, dikit-dikit ini, elah, elah. In. Aduh, in. Pelan-pelan, in. Maka kayaknya ini belum ada jawaban dari si Mamat, diterima atau tidaknya. Emang apa? Emang Mamat tak Ini apa? kebetulan tukang pop lagi pulang. Pop. Pot lagi pulang, ibu sambil aja tuh. Gitu maksudnya. Oh, bukan yang beli. Ya, duit dari mana gua ini supaya pas. Kita kan tukang pot nyariin. Nah, ambil kemarin emang punya gua. Ini pisangnya dimakan. Nih. Iin, iin. Sini deh. Ini Mau. yang banyak Ao, ao. Mamat kayak monyet begitu ya. Bagus deh lu begitu loh. Ao, upatin, upatin. yang banyak kepala kakak yang mana in. Upatin, Aduh, upatin. Ya udah upati. Uapin, uapin. Makanya ini buat perhatian satu cambuk ya Bu Eti ya. Pegang pisangnya, pisangnya. Ah, iya kagak sain, kagak sain, kagak sain. Pegang pisangnya. Eh, Mat, ini satu pengalaman, ya kan? Bukan gua larang orang yang punya kesenangan. Kalau emang bukan pakaian lu, bukan anak sekolahan, buat apa lu masuk-masuk pakai anak sekolahan nipu maksud lu? Iya, apa tau maksudnya tuh? Bukan bang. Terus? Ya saya. Soalnya Pak Hansip kalau saya nggak pakai sekolahan saya di mana ketemu dia? Maksudnya ketemu dia apa? Pacar lu? Tanyanya dia. Dia udah demen belum? Udah demen kemarin? Emang Teman. Demen? Iya, emang ketinggalan dah. Ayam iya, alingin tak. Ayam siapa? Ayam iya, Ayam alingin. Eh, Ayam ini kalau apaan? mau tanya nih, demenan situ mana? Yang ini nih. Ini? Ini? Iya, terpaksa yang inilah. Ini? Punya. Iya kemari, ini kemari. Kemari. Ini kemari. Gua aja nganggur. Apa nggak gua bisa nganggur dong? Dia kemari, saya kesini. Lah ini mau bangun. Assalamualaikum. Salam, masuk. Wah, Wes, udah kumpul nih. Iya. Jam berapa jalan? Tadi. Oh, Mat, kapan pulang, Mat? Tadi. Podong, podong. Hah? Podong. Odong-odong. Mamat mukanya kayak matang begitu. Matang jambu. Bu Eti nggak bisa ngasih apa-apa ini segini adanya. Oh, ini dari Pak Bodang. Iya, iya. Lu kan punya dia. Ini dari Jihan sama Ina. Itu kan tadi kita yang ngasih ya. Ya, ya. Bermodal, Mbak. Lalu lemes amat. Lu kemari bawa apa, Mali? Ya, alhamdulillah ini. Itu. Ini menelorin grame. Orang-orang pada ngirimin kue, ngirimin perkebunan. Ya terus gitu apa adanya dah, yang Ini penting kiriman dari selamat. ini sama ini ketinggalan di kelurahan. Oh, iya terima kasih ya, Pak ya. Begini aja kalau ada apa-apa, seumpamanya tuh Mamat mau berobat, mau berobat, kasih tahu saya, ya barangkali sedikit atau besar saya belum bisa memastikan gitu ya, pasti membantu. Ngomong-ngomong aja mansip yang mana aja gitu. Iya. Terus sampaikan sama saya. PRT, PRT, itu berbuat Mamat doang, itu berbuat buat saya sama siapa? Kapan ngasihnya nanti? Oke, saya pamit dulu ya. Pasti. Mudah-mudahan Amat sih pada. Selamat dah. cepat baik. Kapan mau ke rumah? Buru-buru amat, ayo balik dimasak. Ini masak apa aja hampir. Supaya cepet sembuh. Ya, buru-buru baik beneran ya. Mak, deh, permisi ya. Kalau ada apa-apa di sekolahan, bel saya aja, nanti saya datang sana. Emang kenapa emang? Emang Pak Dibel Bapak udah punya telepon? Minjem tetangga. Nih kenal sama si Mamat di mana? Bisa-bisa Kenalnya di kenal jalan, gitu. Bu. Katanya nih dari SMA Budi Utomo. Oh. Ini yang Yang nih. ini Budut, Budut SMA Budut. Ya udah jangan marah. Budut. Yang ini dari SMA Jalan Batu katanya. Jalan Batu. SMA 4. Lu nggak ngomong SMA, lu nggak malu Rin sama kumis lu, sama tua lu, hah? Orang sekolah suruh malu sama kumis. Lu bisa baca juga kagak? Ya makanya Ini namanya siapa dia? Katanya belum kawin, Bu. Kawin sih ngomong belum, tapi dia ya ampun, Rin, masa gua bongkar rahasia lu di sini? Lah, coba dah kalau berani jangan macam-macam. Coba. Kalau si Mamat gimana nih, Bu? Mamat. Ini bukan Mamat namanya. Mamat. Sorry, Sorry. Max Neong. Max Neong. Alah,